channel o, tabuk ani porikha tongo, school ang thangnai. Tabuk hwnkhe ang mamano mai chana nai tongo, bini tini exam, hwnkhe bono mai kisa chari rohornai, hwnkhe bono mai tukno ma chario tabuk phungrogo, hwnkhe bo khajai chana selejago bwla, eko sejna bwlai bwtwi khlaimani, hwnkhe tei hwnkhe mwkhang chogo alu baja. Hwnkhe mo bini baba no songkha, hwnkhe phungo ang bono pori tonkha, hwnkhe ani sak chap chathai ba, hwnkhe ang bono pori rikha, hwnkhe bini baba khe mami songkha. Hwnkhe mai chabaikha, hwnkhe bono school o rohornai. Hwnkhe kebo debra yak bai chario rok hinwi kha ta chongdi, hwnkhe mo front camera wngwi debra bai charima hai wngo, ang yagra bai no bono chari tongo. Nadi, mirikmani bo mai chatwi phano se thik tongmanya. Phone tangnai, phone naisiknai, yang yang nai, omtwi hai mangno wngwi tongo. Oro ani logi ni hinkhe nokhla phar tongo. Watwi wama bagwi nahadi chini nokhla paka pura kwkhwrang kwkhwrang wngwi thangkha. Nahadi mama mai chabaina nai tongkha. Phungo hinkhe bo bwtwi mui rok baino bisi thokjago. Aboni bagwino phungo hinkhe bwtwi mui no bisi charijago. Thoknwi mui hinkhe aswk mane thokjakya tabuk phungo. Hinkhe mamano mai chari paikha, hinkhe tabuk khe ang bithi chasinai phungni, mo gas ni bithi mai chaya chwng chamani. Bithi chana hinkhe ang selai sugo, haiphano yokya ma chao tamo khainai ba. Onek ma uansugo ang bithi chana hinkhe, aswk mane selego ta bithi botol twi se mojomo srapsa asugwi ma tongo. Hinkhe bini baba mangsa no jur jur khe bithi ma chario. Khe mama school thangkha, hinkhe bo tabuk khe bini pi bai mang thango. Chini para no bini pi, hinkhe bono school twlango tabuk ang thangmaya wngwi, hinkhe dara hinkhe bongno gari bai tunui rio, hinkhe teisa chuti rwphuru hinkhe nai phaio tamo hai. Hinkhe jotono phung kaham, tini phung aimani ang norok bai malai se maya kho, tamni hinkhe cheraini exam tongma bagwi phung ai bono kisa pori rikha, bono mairok cha rikha, hinkhe aboni bagwi kisa busy, hinkhe kha khlai norok kaham no tongna, hinkhe ang bo phungni bithi rok chaya kheno mairok cha pikha, hinkhe ani logi logi thangkha Khowai o. Chini o power tiller ni engine nosto wngjak, hinkhe abono kisa thik khaina hinwi thango, hinkhe tabuk khe ang nogo saichung no ma bo kwrwi ma hinkhe Agartala thangjak, ani bwsajwkni aro. Hinkhe norok ano kwbangma no baksa swngnai tongo bai, nwng tamo, tamoni bagwi doctor thang, bai good news de, amtwi rok hinwi comment khaio. Hinkhe tini norok swngmani aboni answer ang rinai, norok nai tongdi. Hinkhe phaidi norokni question answer ang tabuk rina thang tongo. Fan rijak kolom bo, hinkhe fan riya khe kok sai manglak. Hinkhe abo bai kisa fan ni awaj phai phano mano, nakardi. Hinkhe norok to swngo, bai good news de, bai nwng pregnant de, omo hai rok. Hinkhe norok sai mano muchung khna, hinkhe ang tini norok bai share khai si mano. Ani pregnancy ni first trimester complete wngkha, mane 3 month complete wngkha, hinkhe tabuk second trimester choli tongo. Hinkhe ang swkango no sonography khaijak, abo to norok ani swkang vlog no nugwi mankha na. Hinkhe reports rok bo mankha, adino reports mankha. Hinkhe eko sonography khaimani. Omo to tamo bujina tong, doctor rok se sai mano hinkhe. Oro hinkhe, hinkhe reports ta. Hinkhe ulta se nukani mo yang tong. Hinkhe blood test rok khaijak kha. Hinkhe tei kaisa report mana tongkho thyroid ni. Abo simi manya kho, abo kisa time nangnai hinwi sao. Hinkhe blood report rok jotono kaham, sonography report rok bo kaham no, doctor sao kunu problem kwrwi, bwskango se teisa phainai hinwi sao hai. Hinkhe aboni bagwi ang vlog rok khlai maya, tamni hinkhe puila 3 month hinkhe kisa joto bwrwi rokno kisa problem wngjago, amtwi hai jora kokhlai sao, kwbago, amtwi hai ta. Hinkhe baksa khe to kom wngjago, baksa bisi wngjago. Hinkhe kisa kwbangma wngjago. Ani first pregnancy phuru ani mama ni phuru hwnkhe ang teibo si durbol, pura 9 month no ang kwpakha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang khe tobo twrwk twrwk hamnani phaising thangwi tongo. Hamkhaino ang bo chajago, tamoni hwnkhe ani cheraini exam rok choli tongo, hwnkhe ang bono pora phwrwng maya, hwnkhe wngkhe bini exam bini aswk se hamglak, tamoni hwnkhe ang bono aswk guide khaimani kaham khe, hwnkhe bini baba ni bo time kwrwi, hwnkhe aboni bagwi hwnkhe norokni swngmung saimano muchungma rok saimankhana, hwnkhe omono, mama to tabuk school thangjak exam ni bagwi. Miya o kaisa laikha bini, Friday o math ni, hwnkhe tini hwnkhe English, English 1, hwnkhe khwna to Sunday, Sunday ni pore hwnkha khe tei Monday o kaisa tongo exam. Mo vlog to ang tini khlai tongphano norok nuknai, Sunday ni tini se norok nuknai. Tini no khlai, tini no edit khlai upload khainani aswk possible ya. Hwnkhe tabuk sak sak rok twrwk twrwk hamkha, ang vlog continue khainani try khlainai, hwnkhe bwswk bo khlaimano saimanya. Hwnkhe norok omtwi kheno support khlai tongdi, norokni support belai kheno nango. Hwnkhe nai tongdi ani vlog no, tini bwswk jora twi vlog continue khaimano saimanya, hwnkhe jeswk mansak ang try khlainai. Hwnkhe ang Jagani kala parikha. Ha? I tongo dara. Nogon mama ang saka rom rohor de nai. Ha? Bosta le to toniye. Exam wngkha. Question phunuk bai nan. Mama porikha ri phaikha. Ha? Joto nwng sibai kha baba? Ang sai phwrwng rohor kha. Go rijak bwla saka o. What is fun to fly? Sika. Sika bo manja. What is Nuri said? Ika ang jong phunjak bwla baba. Mo bo sika, mo bo sika, mo bo sika. Joto no sika. Boni ani song tongo. Mane mui khe to ang logi song kwlangkha. Tongo han hwnkhe borok kisa khainani tongo. Hwnkhe tei muya tongo, akhe phwranna bagwi ani phwrangjwk mama no tongnai no nukha ang vlog o. Phungo hwnkhe bo bono khugwi akhano kwlangkha, hwnkhe tabuk bo akhano ang phwransinai. Ang bisi muya rok phwransi ang taklai masa ang kwlangmano hwnkhe ba, bo kwlangma hwnkhe ba. Bono paithago school phaisingni hwnkhe tabuk no rok tongo phwranna bagwi. Iko kono baba. Iko aro bo. Aro bo mama tokte baja hai, tokte baja khai do. Ani mani kotor kwrwini bagwi dekhe se ma ruksu o muya. Mani kotor tongo tongo se mani. Mani kotor tongo wngkha thapa bo. Hwnkhe rwna wngna kolom mani. Bwswk kolom, bwswk kolom sailok kwrwi. Pura tabuk kam paikha hwnkha hwnkhe. Sibini tukunai mama no tukurinai iko. Ira sumya hwnkha khe. Ri bo sumya tokte ba chai tongo. Mai bai chaya bo tokte haino chana tongo. Hwnkhe cha tongnai. Hwnkhe abo muya rok bai khe kotor kisa khaikha hwnkhe no tuku sinai ta ang. Mai mata se kolom. Hwnkhe sabai de belai kheno kolom jak, bwswk kolom sai se muya horo thuna bo kosto wng suru. Kisa fan tong phano fan ni nobar se kutung wngwi thango. Hwnkhe chwng tabuk dibor ni mai chana nai tongo. Iko tok bahan, hwnkhe ei karon phaikha. Hwnkhe te niramis mui, ang nono kodok, muikhon kodok khainai samani khailiya. Ma nokni niramis mui rok ang kha hwnkhe. Hwnkhe amtwi ang khailiya ta. Chicken. Chabani ang tok bahan songjak tongkha ba. Kha karon phailiya aram thaka. Chicken. Aro ma chai tongo. Mai twi se thulainai. Salgo bwchaui polainai. Chicken leg piece. Baba, mo kan suri. Nako sutuma. Hinkhe tini ni vlog no ang oro no mwthang sinai, mai chate chate, hinkhe next vlog o norok bai teisa malainai. Hinkhe tini ni bagwi amswk no.